Zung zor hiak kamta jimi show ili mutukvai atam kamivang rivali musot kami ili ngasida church we pastor kani deacon nesping church we katan sa da klebing na tumlila program committee bing lila ili atam kamivang ningshimi kale hi special salakai workers appreciation day the tangkul Baptist church na muyon da kle ili Baptist church la kachung kamusot mingai ihi azugumi chungum tumragai re chungum tumraga i pastor shinau sarga kai pastor appreciation day the muyon jinge kayu wang workers appreciation day ji tangkul Baptist church when a career experience za samangi hinda kchtei wa itu mu church progress satli jine pastor mangli appreciate kasamning la workers bing la equal share jang ga church li mupung phang sak takli ni de itu na recognize sa takli hi itum na church khang daily la tam chithei ngasak te li ji chan khwing sak ngai chuwang tangkul Baptist church wi kathan sa dak lebing na tum gudong li musot khmien ng shi da ning shi la mi ngai ka khani sa da issue wi church workers bing li kuchung khan ning shi mi ngai thang ji da ba mahang de le mre itum la ila mahang ne ka atum na sa dak le hi itum na recognition chung mai da mirane appreciation chung mai da mirane di wa shan khwi UTC li chungum khani bame chungum khani gapam hili athumui ot kasahi matha mai da theiku khya tamlang sai yuwang ithum wasandi thangi komla kain church ra ka ne kha church workers being pastor being ning sor ka Saturday ne prepare sa po kai ne miracle wa yung snawa ka awi room hi takul hor ajingjang li bame miracle overnight awi ra ka bing wai Miracle wa shagzagda le the arrange masak by adam liver pung paro tak la sakwa chumi sho lang wai cha la mangkhwai le campus le khi kham lem ne kathengai na complain masalak la sawai chimang la mning la itum wa pung chat makai service manang der la yong rai atum wang thordak thui de ka chair bing hi phur ma karano itum na comfortable salai ne rap amro no the effort ku chung khami de ka sam tha mi de ka arrange sak mi ne hi hangzi ga like themla kai educated sala kai mimang hi da masaram ni khas sangai re wen rivalu odum khangsi ne da sami dli jimang mning la covid adamili atum no ot ka sahi da ili me sana appreciate sangai na ni covid hak bog adami itumi ka ga zahi da deal sar le jim them da lockdown da mi ngi la kai na ka shak zala mo shok lo leng la ka bam dam sar ni hi bing hi delivery boy da ka chat la kai di shan gui tangul naw kli pam kle apam ma ka thai yang Kashakza vadai re jai kaba kari pasang bangi ringba na gayu ni ne kagzale expose sak vai wangsang kamang ne kamathan tu bai na itumli la phone sara ka tarka ka sale la khikhira mirakle ko tong khali wa tsir ka sakmi ina hi aka khai mang ka thai ne atumni ot sakrum dak limina matha mai da atum service thai sare ismna atum na sami dak li take it for granted muking sakaim ne mi wi ka chai re jikala first information ni ikagza maram hi ka da kibalik jon rani khangdeli kom sala athumli ko samni vai sai imba warangala athumna wasam bangai re update ji sad le dale issue ga shogai sala athumna was re yaisa thei re yaisai hi da sadak le hi paila kai otwa manik ne mi wi kharjan mi ku chot khangna hi iwang ministry ga sali sakmui thui ga khangsai athumna le ji horchak sadak le hi ne appreciate sarani ishi pastor khani hi ani creative sanai de na thisere ot kasa diligence sanai de thisere ani new idea si matha nai de I la kuchung ka tam khu ye ka anik ni hili ashimati hin support ma sami sa je hya ka manga ma ramre de shan khu ye ashimati we support kasa ashimati na kutom khami wang ne ishi pastor khani hila manga ba me khar ga ji ne de iva shan khu ye chu wang na azu ji mi sho hili hida da anik ni li appreciate kasa hi athum mati li appreciate kasa hi appreciate ka sign mang matang sakaim ni ka church akli ot ka sa ministry akli ka sa wi ka chot ka chang reality hilang nang rum ka athumi mirin itum na la ka da pha ka vai wang saming sak pai rak le gijila khangna tam itumi mirin itumi perspective church ministry la khangche ya tam lang sang sangai na tumi ningli khira jangle church ministry li ot ka saping church workers ping hi atumi ot nguruti khi khle da nali question sa ji ban na ka dang han kar kle mi kuchung jang na simple answer khmi ji virvali shepa ka sai ba mili shepa ka sa ne
muchot paim ne mili shepa ka sa hi rally otram khangsi bingwi responsibility ne da kuchung kana la hangi mushung mungwim ne jishuai ne dang da la ok thili rar ga mili shepa ra sala ke jishu na khra hi wa ili shepa sa mi vai wang ikram nim ni in na thumni shepa sa mi vai wang ne da jishu na la proclaim sa ba me proclaim ga samang ning la in the act of Jesus and la mili rar ga shepa ra sa mi ba me in John chapter 13 ne azba ga hawi taxi ngai ka jishuna milika da otram ngtsi mi kleg ji awi sak ngtsi bingwe aphen dang da la phyo mi de na pa ku ye hidda hi wi taxi ne la servant model of leadership ki jili reinforce ha mi ga church ministry wa mili otram khangtsi ne de ku chung na shan ku mungwi mne ka hi mi bingli shepa sarane shepa saplung re de emphasize atakli jishui atam jishui context and pap kata hi terka sai de visit sangai Jesus emphasized the importance of servant leadership in a time where the leaders were inaccessible to the people ji iwishan ko kuili jihudi wi kathan na bing yari wi kathan sa takli bing sino ko kui kathan sa takli bing hi miwi kachot ka jangai na tala kai na lege sa tam ili jishuna ili shepa ka saping wa mili shepa sapung re ji ratam ka sthini yari wi kachot ka jang mathai la lege sa tam ne chili juwi juhudi wi kathan bing na katha da le sa klei jai ka wa ayin hi myon re mili ayin hi na sa sa la ayin hi na khamyun khamashunga ne da ayin myon ka bam juhudi wi kathan bing ji sa da le sa ji ne Raraga jishuna mili shepa ga sawi maram ni ratam ga sei wangaina jihudi wi ka thansa sa ga sa bingi jishuli malaysia lakne jishuaina jihudi wi ka than bingi conflict le shone Matthew chapter 7 ni kyang sarani jihudi wi ka thana bingna jishuli counter attack sai khigzai ne glej ga ana makathar sayur ji shayawi the jishuli atumna counter attack sai John chapter 5 li anga cover jihudi wi ka thana bingna jishuli accuse paralyze ka kazagai sagai mi li sabat mi shotan rai khmi wi wangaina jishuna ayin mom yon la morisa tadle de jishuli accuse jishuva sabat mi shoma thaila mi witer ka sa jili access sa mi ga otram khangsi li juhudi wi ka thana bing na mum yangai ne jatam wi juhudi wi ka than ji ga arhon wi reshi wi pastor ka thani jimang muning la yang dalu ya ka jishuna pokpa now adulterous women te tu bible li ali pichar sar ga nungku yani herthat lo the cross ani and pichar masala ayin jimom yon la shinaw ba prenaw ba wang khipa mai tu riklei the kasaw wangai la jishuli la accuse sai Pharisees being scribing na katha de le sak le jika athumwa ayin hi mi yon ga mi wiwang khapasa mi gi la masala ayin da jat kasa tam hi li chishunara ga mili shepa ka sa hi kya ka important sakle rivali odram khangzi hi mili shepa ka sa ne gi ratam se la ke chiwe atam wi katha na bingji they love to be respected and admired given important seats and called rabbi oja the yankar ga yang isum na mosot kami ba ning chang sa ni si thili kham thali pong sakra ga kutong na oja da yang ka ba ji chi mosot chi khungai la kai na le sa ni ka chi shu na ra ka thum ni khyang le ji ga na tum na ya ka pha sa i da ayin mu yo ne da le mu tui da le mi ji na tum ayin kham yo na mi munim ne da ra ga accuse ra sai pastor na ili pam ka thang ji da sermon kham ta mu tui ga mi li ot sakai na masa se shi ja itum kya ka shi chang rak le Jua atamui mi bingji tuili kuchung kamyon sai ka otsak lima chang samni jishunara raga atumui sia ka sa otsak langsola ka ni iwa sia ka sa mi ne da atumui ka sen kujon ngavai khui raga atumui jan mi na thegi ji apam jili sia sa chatak li jishunara raga atumli accuse rak sa ne double standard life ring dak le yang thada langsola ka ni ina khamushunga ne is self-righteous pride attitude, not willing to change attitude hiliraga, Jihudi wikatan chita the ladakli li, Jishuna alternative model of leadership, servant leadership jihi, offer ragsani, Kigzain glejga mi bing li chitar kasaida, Jishuna atui text hilila John chapter 13 li kyang sarji. At the surface, it looks like as if Jesus is re-emphasizing the needs of servant leadership. Ka text si chaka simple masamni. John never Luke chapter 22 li
incident hi omit sar ga magapimne ka taxi look kaina ngi heu yang rak hyang sarani disciples pingli an aphei pyok miji in order to provoke the mind that have diverted the attention to something else you wang and provoke sak vai wang in action ji an kasane Luke chapter 22 li ka da layout le ji ga sakang sibing ji athuming jaili who is the greatest among them that to me langso bogai sai Jishuli shepara sar ga la ituming jaili in the hakmei the ngzek ga athuming jaili khrang rok ga le dik le ji jishun mayangai to the Ali shepa ga sa ali otom khangzi khila khle gi athumni phap tang sak khawai wang jishun aphei phiok mi ne ji atamli juhudi atam juwe fair atumna Jewish atam hi liver aphai ka pyo hi zatna lakai aphai ka pyo ne ka aphai ka pyo hi kesa ka khra sarani host na aphai pyo mi traditional practice ka ngsa sai map sarang gai ka aphai pyo mi hi mapu na ma pyo mi ne dangi arau ba jin na aphai pyo mi dangi atumui ngaili phazau se the khlei sarani aphai pyo mi fai arau ba himalai sa thu the jishuna arau we place you ga aphai pyo mi ni dangi He step of Jesus' attitude of servanthood was in direct contrast with what the disciples were thinking. Jishuli odram kangatsu atumui ot chepa gasahi Jehudi awi sakangsu bing mang lamning la Jehudi wi katana bing na satak lejili ngatehang gai alternative model he offer gasane. Yes, Jishunara indeed emphasize the importance of servant leadership. Kai tu mi context li ngau se jai ka problem I khigle servant leaderhood we problem I khigle di ili hang lo jai ka there is overemphasizations of the need of servant leaderhood hinna church we ot ka sabing li mang chon mi la sei sing sak tak le chot nga sak tak le ka chung khale khik zai nek le ge itu mi context li leaders being already they are doing whatever they can for the people no to mam yang ai le Atumui kapi kapakaza katong gaji miwivang first apam miraga otsadak leili jishua tamliva jishuna mili sepa salo da hangdak leiva jui context sili problem deal gasane jui context sili jui issue jili address gasane kai tumui pastor bing itumui church workers bing va miwili sepa gasana khlata wi private life lamangwa khlata wi kapi phakza atam la malay le khle tamili shepa salo the overemphasize ka sahin na atumui mirin li le sekukut atumui mirin li kochot ka jangla kuchung grad le chimang maning la jishui context haina phap kata jili hailak raga servant leadership ka chisaran isum the secular world view ne pninga ga servant ka around ne the khuye ga juwe attitude na chinre ki jila kuchung ka le natum itumui church workers pingli Puisa tolop kami hi. Ari daily wage earner when ngarai tanaimni. Aron the daily wage earners being 500 to 700 rupees samangli in a day. Atumui tolop hi daily wage aina ngate hangai masamni. Mikumo wi paningai na paning se jikava oti khyakala kai puisa mali to the khyaka nagai masamni. Aron wi atamli a single laka 25-26 years being laka gazahi corporate world liver. It is not something to be wow that admire sak by muning ne za ser le ren tu mui 70-80 here by kedan sang banga tam ne kai tu mui church we workers sak na pastor sak na laga ga zai workers sak na 50,000 zai it will become the talk of the town chot phalung re rivali chepak sai ba tolop tio da za phung re je attitude chang survey aren da khanga chaina tikan ga sabing or issue Baptist church tik jimnim ko ta tangkul in generally khanga chaina pay review ga ye ka shang bing na sa sare paisa le mi thui bing hin the port li chang jing e ka pay review sa mi se yai ka ba lupa sha phanga ka mi gi sakla kai azi tu mui tangkul wi church workers bing church ka than sa le kuchung ga jang ba prevu to lopli realize ka ring da klein chung mai hi tu mi wang ngam ga la kai kya singai la kai position ma maning ne theology ka tam hi paisa ta mai thui gi ga ma ne tam ra shima to lo ba thim ga naw ga da nga na wai no ot sang sa I tu mui perspective le khang che ter ka sai re ji atumui potential atumna invest sa gai itumna la chi equal itumui okutui apam khang daily recognize sa takli da church le recognize sai re ji eva
shitsang lake. Jimang maningla. Church workers pingli don't speak in the attitude as if you are doing a favor by giving a job to them. Ina odra sarga ili tan mai thu ja ka ji I think I deserve to work. You commitment you like them jine ina otpa mi sang ka phangnei de bishchang. Tolop ka tyo ka mi da athumli da sichin re ki ja raina khamtu treat ka sai tum tang kuli makhlem nim ne. Ila church zangai da thai pa me. Tu khamtu je saranda tolop mi de ga ina toloba ni iwo sa takli je mangren paim ne no tumli no tumui akwa no tumui otpam mu akwa nan chita da treat sa chen no tum otma sangai mre chimang maning ne a chu tum church workers ping ni ka da chin de le le phning sa kai a tumli leader ra ka da treat masala a tumli puppet da chin de le de ba chan kui a tumli functionary purpose wang chin ra ga decision making li a tumui voice ma leng sak ne Decide sa ure jika church di karna usa pingna, paisa ka sing pingna decision kup kui. Hi mushunga mo mushungle commitment le la kaina. Jingum like damra ka rivali shepa sare jika lastly va puppet now da ka treat sa mer ka haidakle itu mu church li mukhle manim ne. Itu mu tangkul context li hina ka stumbling block na sa le church progress msa khrer hila Tikan sa daklebing or church we karnaw sa daklebing paisa kasi bingin na atumui decision hi enforce sa reda atumli sichin re ki tharani church ngama walak mre ki example le commitment le ko otsa daklebing ai na the cheerly backseatly commitment malela atumui personal agenda enforce sa re ji problematic ka lake itumui church li chitha de le ka perspective le change ka sa ter ka sa ida phaning jimang muning la itumui church le azar aron king sarani Church we workers being, including pastor, a preving ran now rally the tritsa the lily. It we church we members we koshoya he a current rawi jiva he year now we mangsa the current rajose a current rawi commitment he preving rally now rally enforce sarga to me a preview a current commitment previously share previously pichar ka sakchungli preving rai Church workers kasa pastor kasa we preveng ra we mirin masangai mithumne ningai shiga ningai shinai da matui ningai mathai ga ningai mathana lui da matui mili ma mishai thai ga ma mishai thai ni da matui mishai thai ga ba kli ba khwir ga mishai klei da matui shimkur ba paisa tolop tio nai da preveng ra na extra earn sak vai wang survival wang otsa ga ba pastor preveng ji saran la da question sa itu mui tangkul context pui de le Chita mimang sang sangai ne. Mirin na we kring chita the pastor we or workers pingi same expenditure. Hanji atumni aman bai medi or saje tolop ti or mil kim tham ne. Previously otma salo sa kim tham. Cause same amount of money that you are buying clothes wang food wang essentials wang atumna horsak ta khmi ne. Ta atum ring pa se jai kal na thumui pangli khle ne. Atum ring sing sak se church members we pangli khle ne. He kasaina atumui as appreciation day the itna mayondali. Appreciation day the panglan kami the importance salake. Ka jililang the importance sak mejiba the change of perspective and attitude in the way we see our workers. Around the treatment sang sakaimni. Rivana atumli install sa merga apami kami ne. Atumwa thangaji the na kazawe na chodawe jadamli leijing eh. No we family we ot kasa katioga Sang mi sing hospital no Murakli shim go hongli le sang mi jing the Paula shai. Pastor le zang the workers being zang the mi wang shepa sami the clinic. No tum na tum wang kya pning mi le the question sangai. Atum the same amount no tum mi the clinic other no tum na tum wang pning mi rani leave shit sangai. Mi we problem kangana mi we family ngva with the break ni tawi kashahi no we burden ya we burden ngas hawi. Church member yak we burden pungdakli hi chot lakai ot punakni chilina tum na tumli phap mata me akhawa khangte outsider hana khangte church member na tumli phap ta mi re jiwa itumna ji jihan ka pai manim ne azui church members ping hirira ka dakle bing workers appreciation day khamyo nai na atumli la ningai m thamai da atumli la mikumo ne da tumli khwat le sal la khamathai na hangmi da improve sa mi vai la songfu phak mi atam lang sa se chakshi de na tumli nem ta the
treat sa ka la attitude perspective ching a che ga rivali shepa ga sa ping ne the he rivawi representative ping ne de yang ga kya ka la ka na treat ka sa kya ka la ka na haik mi atam chi mi sho phaning ga khuya chi mi sho nga sa se de hi hang sang ga kup ngai ni shnai